lampôh nyoe buat dosa kah kon bak laén. Nyoe Abu Mah, meunyoe taseutôt model tanyoe dua-dua raja han tateumé, han meuteumé. Jinoe taberpencar, kah keudeh, lôn keudeh. Nyan mangat bagah. Kon lagèe nyan doh, Bang. Adék takot keudroe, Bang. Adék jak dua, Bang. Takot jih takot nyoe. Jih laptop ka peugadôh, eh. Laptop dara nyoe cintop nyoe lam lôn tu. Gaya ju deh. Bagah, bro. Tapi adék takot nyang peutu, Bang. Nyan tu ngeong, ngeong. Hana peuyo keudeh, keudeh, nah. Kutu pot ngawe tu. Adék jak ju. Jak ju deh, bagah. Inong hana meuteunte. Nyan meunyoe hana teuh gawoe ju. Bèk duek-duek lé meudolah na. Nyan kon keh, hana tatu'oh teugon. Wé kiutab caplak lé. Nyan keuh lagèe nyoe biasa ka, kayém dak teumeurah nyoe, nyoe hana tatu'oh teugon, nyoe peue dak teugon. Alah peue reuloh. Ah! Cik Mang Markon na ho, cik jeuet mah hana item. Ha, kon ka hayeue lagèe nyoe. Kuleungoe-leungoe jadi buka Facebook inoe peugah. Tapi ha, kutu'oh kiban cara jih ha. Nyan. Kon hayeue lagèe nyoe. Kena laptop baru. Laptop baru, eh? Igoe pakon, peue na lagèe inan, lôn baroe bak leuka bro, kulkas lé pintoe. Bèk lagèe inan, lalé, kong gari buah. Eh, Mak Markona, ka lagèe nyan mari. Lôn gèt kutanyoe, bèk ngeunggah-ngeunggah lagèe nyan lah. Hei, emang salah lôn mari? Enggak kali. Peue lé Mak Markona. Lagèe nyoe Kak Markona. Ilôn kujak keunoe, keuneuk tanyong, rumoh lôn baleueh keumalingan. Hei, ka jaga babah kah nyan boh. Bèk hajam that kajak keunoe, kajak keunoe, ka peugah lôn pancuri. Enggak kali lôn lagèe nyan. Lôn na péng kon lagèe kah. Hajam that babah nyan. Lagèe nyoe Kak Markona. Jih bèk tala-tala paham tanyoe, bèk peugah-peugah nyoe jih nyoe. Lôn kujak keunoe keuneuk kalon laptop nyoe, dek tamong laptop syedara lôn. Ngon aneuk lôn na tamong laptop nyoe. Hei Abu Mah, meuriri ureueng nyang ék broe laptop di gampông nyoe. Kadang keu syedara kah han gimbot ka broe, ka peugah laptop han kon-kon ayat. Ka toh ék broe laptop nyoe gampông nyoe meunyoe kon. Dek Markona. Eh, Kak Markona. Ah, peue lam? Haji ilèe dam dakwa ji. Aci buka galeri tiga, neuk kalon foto-foto. Cut. Lôn na neutimpang foto-foto inan haji. Ci buka galeri. Nyoe, nyoe. Galeri bangai tampo. Glodor ikeu nyoe ha. Ha, folder nyoe buka. Glodor musik. Ha, ci buka na foto-foto kamoe inan haji. Oh, pat foto kah. Ha. Nyan, nyan, kalon, kalon, ha, foto. Ha. Nyan. Nyan. Nyoe kan pinyi ya. Ane pinyi nyan, nyan unta. Pinyi, ha. Unta. Oh, kalau kau hana li foto ha. Ha, ci tintong kanan, tintong. Kon lagèe nyan tintong. Mati, cik. Teugok nyan cik tibit foto laén. Oh, nyang toh nyoe. Ha. Ha, ha. Ubu kena. Mirip ti. Ka, cik hana nyoe si laptop kamoe ban kamoe broe bak gob. Nyan, nyan, nyan. Nyan. Nyan, cik. Tuhan ya Rabbi ya Ilahi. Nyan foto kamoe. Eh, Bram, Bram, Bram. Meugat that. Nyoe na peue keuneuk tanyoe siat nyoe? Ho keuneuk jak? Hai, lôn peue tanyoe ho meujak? Nyoe kan nuhat nyoe, awak mita ngomong-ngomong lama gede. Jadi lagèe nyoe, Bram. Lôn ban lôn kuboh laptop keu syedara. Ka tu'oh jih kuliah ideh di Akper. Bungoh bunoe ka hana lé laptop di dalam rumoh, ngon-ngon kamera tiga mandum tawét lam pancuri. Toh na ka lôn lewat inoe. Cuma nyan geutanyoe bak lôn. Lôn kutu'oh akai kah Samudin. Kon nyan maksud jih geutanyoe. Kah keuneuk peugah kah bahwa ka lheueh boh laptop na. Hai kon nyan Bram hai. Oh, nyoe serius kupeugah ho. Pokok pancuri aleuh dicok laptop ngon kamera langsung dipeuprong. Nyang keuh teungoh kamoe seutôt nyoe keuh ngon Abu Mah ho. Ka hana meuhulé jih. Oh, berarti serius nyan Samudin? Hai serius kupeugah. Hah? Eh, bayang tu. Nyan, nyan hana udoh tu. Ah, mana bim kara dia? Oh, ka keuh lah nyoe lagèe. Terima kasih, Cak. Ka, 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 ka. Enggak, terima ya. Nah, pakon na beutôi kamoe inan na. Ci kalon pandai peutu nyoe ci nyoe laptop syedara kacu kan. Hei, Abu Ma, jinoe jameun jinoe peue han jeuet tanyoe bak kah. Jameun nyoe jameun serba internet, jadi dum ho na peutu-peutu tanyoe nyoe kah rhah pinggan inan na cit bunoe. Bangai tau ke. Beukayém lam kamat gimbot rumoh ha. Eh, Kak Markona, lôn hana kunoe that cit udép lôn. Nyoe galeri, kon Google, Facebook, nyoe galeri. Lah na peutu lôn inan. Nyoe mungkin kon, cit nyoe laptop syedara. Uma, bèk macam-macam kah jam dak babah. Kadang upek kah ka di-hackers. Pané na laptop kah lagèe nyoe kon-kon ayat. Hei, Kak Markona nyoe kupeugah bak kah, boh lôn hana kuteupeue lôn upek lôn boh di-hacker, boh tipikal, boh joker inoe lôn hana mutau lôn. Pokok jih lôn laptop aneuk syedara lôn ka na inoe. Titik. Kupeugah bak Mas Bram. Hajam cit ya. Keumah nyang tamong ju. Mana? Apa? Abu, hana eungkôt meuhai, angén, hana eungkôt. Angén meuhai eungkôt. Hai bang, ka timinggu ka angén tapi nyoe ka ngon tanyoe meuangén nyoe hana pajoh eungkôt dok keu ngon ubi. Kolesterol teuk lom meuangén tuboh-tuboh nyoe. Hai Markona, oh peue lom dam dakwah lé. Hai ka ôn ubi peue lom. Nyoe ubi nyoe dipeugah dek dokto mengandung vitamin C. Gét that untuk gigoe. Vitamin C bang untuk jeruk bang, kon untuk ubi. Patut jih keu nyan vitamin nyan kon untuk jeruk. Kalau antara bang untuk benda. Jadi nyoe cok kat ruboh ju. Bukan jak juga ruboh nyan. Hai bang, nyoe ci neuduek hai bang. Nyoe ci oh penting bang nak peugah-peugah. Hai bang hai. Nyoe gawat lagèe bang. Ci oh gawat nyoe bang. Laptop mantap boh. Bunoe kebetulan tu rumah bungoh-bungoh bunoe. Rumah. Lewat bang jak bunoe. Dia peurintah laptop dan nyoe. Laptop anda buah. Di peurintah-peurintah kana foto jih. Ina dua ngon Bang Namudin. Oh, na foto jih. Kiban bang ah. Eh, Rabu Mah. Kah ka peugah bang gét-gét. Bèk ileungoe dek gob tu. Kah nyang kong-kong ka peugah kah nyan laptop nyan cash kuboh. Bang Ibrahim. Kah pi gata jaroe kalam. Maka peue na ka ogét-ogét laptop. Na ka beudé-beudé laptop. Ikah Markona kon nyang gak pike. Bèk ka peugah nyoe ka peugah nyoe. Ikah peue urusan kah nyoe? Ruboh di bak aku. Ka peugah nyoe ka peugah jih kah. Kon payah. Ayo ya deh. Oke lah bang. Kadang beutôi peue nyang peugah lé Markona. Sebab nyan laptop teubuo bak ureueng hana jeulaih. Nyan teuh Lamudin meurompok lom bak rot bunoe tanyoe. Masalah laptop nyan cit. Nyan Markona hijak rumoh, na peutu aja lom lam laptop. Nyoe ka hana jeulaih.